Right ke mbukelo ecama live thina sakuthanda sikufake ngaphakathi njengobona namhlanje sacela ukamera wameraman wamajongise pha apha abantu bakhoyo bokuhlala njengobona ngaphakathi kugcwele ngaphakathi abantu banizi ngoku mina nawe sakuthatha singene ngaphakathi entendeni ngamadoda amakhulu ke le angasebuhlandi ngoku sibheka ngaphakathi entendeni masambe tata singene ngaphakathi entendeni njengobona icama-live.co.za usiphulaphule silapha namhlanje singena ngaphakathi ke entendeni umcimbi ngobaluleke ngeyona ndlela namhlanje siphethe umcimbi obalulekileyo kakhulu kaabonga Mbali ndiyabona abantu abahlela betafuleni yi-round table mola mama mola bhuti ninjani kuhle bhuti kwathi siyabulele mfana siyaphila kwenzeka ntoni namhlanje kuhle kuba lapha siyatshatisa kumnandi kuyilonto kugcwele sonwabile uziva njani ngalomthetho ndiziva kamnandi kakhulu ngokumakoti usaphumile nonathika nomkhwenyana basayofota silindile asihambi apha smooth kumnandi nje kuyinto nje enkosi siyabulela mama singene ke njengobona nawe xa ujonga apha entendeni kuthe nqwada lala abantu baninzi molweni bethana hayi molweni kaloku ndiyathetha molo tata uthe ngathi entlonje sisi cela ujonge phaa ikhamera nentloko yantoni uziva njani mntana hayi ndiva ndonwabile tata akho nto salindile nomakoti abuye soqhubeke ingathi angakhawuleza abuye ndiyazi nento ndifuna uyazi xa ucinga wona uzawukhawuleza abuye awunzima lo mbuzo nimvile ke babukeli uthi ingxaki ubuza ngakumba ukhawuleza abuye kodwa umakoti uyeza mza kuthanda ndikuse ngaphakathi entendeni sidibane nabanye abantu bakhona mama unjani phili lakhona inkosi incedile njani wena khona bona uhleli kalusizana torhwana yintoni ingxaki akho ndingxaki tukhana ndizibindi umakoti uziva njani ulangazelela umakoti ndilangazelela umakoti boloka uyeza umakoti okay ndiyabulela uziva kanjani namhlanje awonobanga ndonwabile mna ndonwabe kakhulu enkosi yabulela akho nto imani ngathi ngumakhelwane emcimbini ofuna umcimbi ufumane umakhelwane ube nomeza emcimbini kunjani makhelwane siphile tata khona uphile nawe siyaphila mani namhlanje kuyathatha uziva njani ndisiva ndingakhululekanga tata yintoni ingxaki andikhululekanga usalinde umakoti na ngubani ixesha ngoku oko besizezizigcodololwane oko kwakusasa mani ngabani ixesha apho ngubani ixesha ngoku umakoti uyeza tata andikhululekanga tu uyeza kaloku abantwana mabangazonwabisi bona bodwa bazivisa kamandi bona what about ngale nginginyi ihlela apha madoda hayi tata ndibuhlungu kakhulu ayisiyo tu ingxaki yakho umakoti akekho avuna umakoti abelapha onwabile ngoku alright masize iza sikhangela abanye abangaphakathi molo sisi wam mola bhuti unjani siphile bhuti enkosi akhona right now uziva njani hayi nje ndiziva ku-right akho nix nawe ulindi makoti simlindile umakoti sizawutshona silapha sizahlala simlindile ulinde ngomonde onke beyofotela umakoti lowo hayi makabuye ngoku yes umakoti molweni betnani molweni njani